Ishiwui exclusive interview khuikida leida khalei hili, ishiwui special guest sāmikida leida khalei hi, ithumwui khayāshik paiya, kala khayākalak kahaiya, ithum 45 SC wui ex MLA, Ojā Brishwo Shimray, ali interview khuimiki kajina. Ojāna rāzangkhami, kala atam khaimi mayākhami chiwui vang kachungkha ningshida lei, nawui ngalang kazārla kayākha leida leira, aruihonva ngalang thāda schedule tight sānada leira, kha thālala ithumli saklāk eina hithāda kahāng atam tharan mayākhami chiwui vang kachungkha ningshida lei. Iwui pleasure na, kala nathumli ningshi. Ishina thāda yaruili question collection kha sākhuilaga, thāda yaruiwui vang, thāda athumna ningchānglākda khalei theikhangai question kha collect sākhuilaga, aja nali thāda chi share sālaga ithum thāda direct sākhavai thāda rākahaina. Chieina khare point hili tākhavai sāhaosei. Ojāna khareli thāda post saklāk eina gazetted thāda senior scientist, scientific officer akha sālaga leikasāwui chieina post chi nana chihohailaga yaruiwui vang da otram ngathāmira da politicians akha sāra da nganingkahai hi, hiwui kharin, hiwui thāda motive nawui thāda yaruili hunnakha thāda chitheimi ngasakngaida lei. Ningshilāk haira. 1995 li i government otpam hi scientific officer eina kazang samphangai, Manipur government li, and environment department li promotion samphangda senior scientist sāda i otram ngathāi, kala joint director ara 2011 li mihaora kaji atam hili i otpamwui eina resign sālaga i yaruili otram ngathāhaora. Khiwuivang khala jilaga aja ishiwui Chingai Assembly constituency hi haklāk kahaiya topography yangakha kachāng khani khukhuli vālala mashung kharara. Imphalwui eina Jessami more than 200 kilometers. And coming back to Imphal, it become 400 kilometers. Likewise, Shokolmang ara chi ishi Champhungwui eina haophoklaga Khamsom Phungrei. It's more than 200 kilometers. Da hiri kakahakavā sili ruichumnaobing chotlāk eina leida khalei. Kala ithumwui khanuithotbing otpam masamphang leida khalei. Kala kakazā kakhanangnaobing khonglaga, chotlaga leida khalei chi theilaga, iwui service hi ringphālāk kahai, lucrative sālāk kahai post na. Kha chithālala athumna ili ngakaoda khalei, chihānda khalei chi i mit masāmirarthui. Chiwuivang eina iwui post hi sacrifice sāphalungra li. Because I wanted to make youngster more than 40 of them as a gazetted officer and to serve to the people, I mean, in a better way. Chili, chiwui tungli ithumwui infrastructure makhamathā, sorok mathāda makhalei, thong mathāda makhalei. Chieina ithumwui arishang mathāda makhalei. Kala ithumwui arui khikha mei mathāda marākashung. Paperwork li mei rāshunghaira. For the last 20, 25 years, meiva mashār. Office wui paperwork li Chingaiwui eina haophoklaga Tasom vāshungda, Soraphung vāshungda mei shārmihaira chi. Actually, meiva marā. Chieina chānjam sāda Homewui eina Leisanda shungda mei shārmihaira chi. Actually, for the last 20 years, hipava meiva mashār, meiva marāshung. Da hikathā khalei vang, da hiva, iwui post hi manghaina i mararmara. Chieina I must resign and go and fight into politics and become MLA and serve my people in a better position, in a forceful way. Kaji eina i politics li rāzanghaina. Shere. Arui thāda, nana last thāda minister phungkum chiwui, thāda. Deputy Speaker. Deputy Speaker kaphunga atam chiwui, thāda nawui greatest achievement, thāda remark sālāk kahai, thāda leida leilapai. Chiva chi thāda share sāningsangai. Greatest achievement jiakha, thāda infrastructure wise, ithumna yangsei jiakha, LM block hi block eina leisai. Kha Ishi 19 villages na panglāk eina hānglaga, ithumwui Honorable CM li ina panglāk eina pressure sālaga subdivision headquarter akha ina ishi Western Block li khuiungmiya. Chimang maningla instantly building bing infrastructure chi within 2-3 years li rāsemkāmi. Chili langmeida ithum Chingaili mathālāk eina building maleisāmana. Block wui subdivision wui katonga chila ngalāngda budget li sangkhuilaga semmihaira, mai akha khaniva defect leisālapai kasā chi repair sākhuilaga sāmipai. Jessamiwui subdivision hila block kala subdivision upgrade sāmilaga infrastructure paida haimihao. Kala ithumwui last term li additional deputy commissioner wui rank eina upgrade sāmihaida lei, arui rāshungda chi function masāla leida lei. Kachi ina hānglu jiakha hibing hi sāya, shongfa hi ara Sinakeitheiwui eina Home ungshungda black top na. Hiwui atamli ina propose sālaga program kasangna. Achonthang i ishiwui Reaching the Unreached tour khavāli, Ching Road, kaching khro atamlila, leishiri eina ithum khubing chili vāda ringkaphā samphanga. Chi langmeida arui ishi Chingaiwui eina, Puiwui eina, Khamasom, Khamasomwui eina, Zero Point Longhar hi ungshungda ithum program sanghaira, arui panglāk eina black top thākhavai zatda lei. Bridges hi, Bailey Bridge hi tharā shukha ina propose sāda semkup sārhaira. Ara iwui atamli makupsang sālala ara kupsangmi sārhaira. Da hithāthā, thāda teomeikha kasā samphangai. Ithumwui GNV li, GNV hi Jesamili akha khuiunga. Jesami khu hi hakhaoda kala border la sāhaoda chili GNV akha khuiunga. KGBV school hi exclusively for the kachamnao, shanaobing vang, Poili KGBV akha ina khuikhaung samphanga. Da hibing hi arui mathālāk eina run sāda lei. Hibing hina thāda achievement hi chaosi. Laga aruihon thāda nashiwui mission zatda khalei, seva hi sākathan jila. Reaching to Unreached hiwui mission hi thāda khi kathā mamei kaji. Seva hi Sangathan hi ithum organization akha hina yaruili sheba kasā kajina. BJP wui organization na. And for the service of the people kaji hina. Chieina achonthang tarik 30 May li Modi ji na BJP led NDA government hi 7 years complete sākahaina. Ana Prime Minister sālaga, kala awui azingli rule sālaga. Hili yaruili kachamnaobingli ana kachungkha chukmajāmilaga flagship program kachungkha mida lei, kachamnaobingwui scheme kachungkha mida lei. Hibing hi kathāda implement sālikhala, ithumwui Honorable CM na thānlaga go to village, go to hill hi panglāk eina zingkum mati sārākahaina. Hiwui alunglila mavākashung kachungkha leifui. Hi nathumna vāshunglu, vāpailu, mi kachivali samphangsaksa. Aja COVID na maram sāda central government na, Modi ji na ithumli free ration mida lei. Hila apam atam chāda samphangsaksa, mi kachivali samphangsaksa. Hila vāshunglu, kala vāzangsaklu. 7 years kashungkahaiwui, nathumla vālaga, mibingli ningshihaira kajila vāhānglu, kala ithum Varivarālila masotmi ngarumsa kajila vāhānglu, kala ithum khi khavāt leikhala, chila ngarumsangmikhavai nathum mibingli, nathumwui kashap khalei chila vākatomsangmilaga vāngachonmilu kaji ithumli center na instruction kasā vang, ishi BJP Mandal President, kala Yuva wui kathānabing, Morcha wui kathānabing, kala ina as a ex MLA, kala former Deputy Speaker sāda thānlaga kazat kasāna. Aruila tour khavātda leila? Ma, ishiwui Chingaiwui Assembly Constituency ya, athang ina kahāng thāda kapai maningmana. Hiva young, pangshap, sinā lupā lan kachungkha darkar sai, hi coverage sākhavai. Da hi kachangkhat pava Imphal kathāli sise MLA mati phangāna MLA sāki kajina. Hiwui topography yangkachang. Kha ishi akhamangna sāda lei. Chiwui vang eina aja ithumna COVID-19 pandemic second wave wui lockdown May li haophok kahaina. May wui eina aja rāshungda kachāng khani kahaira. Da hiwui alungli chotlāk eina khalei hili ishi mandal nala kala ithumnala teomeikha ngaran phunglaga, matailāk eina health center, Somdal, chieina Daloi, chieina ithum Chingai, Jessami, ithum primary health center bing hi fit eina haiphalungra kajina ithumwui ningrinva. Doctor hili phangāli masuida lāhaingarok phalungra, nurse hi mati phangā masuida lāhaingarok phalungra. Khutlai hi, for example, emergency rāakha ventilator, oxygen concentrator, oxygen cylinder hi marāngkaida haimilaga immediately life hi save sāphalungra. Maramva COVID hi oxygen darkar sālāk, serious sāakha. Ukhrulli phungshoknaokha 3 hours. Phungrānaokha 4 hours. Imphalli phungtānao 5 hours. Mi thirotra. Chieina immediate athumli relief mikhavai da ishi chi aim sālaga ithumna laga teokha contribute sāya. Kala vāyangsanglaga doctor hi mapailākla leidalei. Doctor akhamang, nurse khani kathummang, ithum infrastructure vātlāk eina leihaowa. Chieina ithum Honorable CM lila unghānghaira. Doctor khani rip miphalungra, makapai khutlaibing hi miphalungra kaji. Da hithāda kazat hili, ithumna shongfa hi tat sāmamanda kazatda rambingli vāzangserhaira. Kala ithum kateomeikhala support sāhaira, ithum message li miki chi mihaira. Aruiya, khaung 12 shukavātda lei. Arui rāshungdala. Da chila mathang mathang rānkhuilaga, vāzanglaga, Honorable Prime Minister na awui kharin, kachamnaobing katongali free vaccination, anti-COVID vaccination hi khuiserphalungra kajiwui, aruihon program hi panglāk eina zatda khalei hila message mizatlaga, yaruili rumors mashitsangasei. Ithum panglāk eina ot sāda khalei hili, nawui turn ungshung atam tharanli vaccine khuimiserhaosei, kala COVID hili ngasungkhavai machak kala khutlai chiva vaccine kakhui maningla khangatei upai maleimana kaji hāngzatlaga, mi kachivali kankhuikhavai. Kala ithum COVID atam hili ngachon ngaroklaga, katom ngaroklaga, yuikhuikhavai sālāksei kaji message hi mi kazat eina ngasoda zatda khaleina. Okay. Ojāla vaccine khuihaira? Vaccine khuihaira. Okay. Phānai, phānai cha. Arui mention sākahai thāda, health, chieina ithumwui tara, electricity, eina school kathā hi thāda sāmilākra, upgrade sāmilākra jilaga thāda, ithumna ngashan khayangli, kateokha thāda lack kasāla thāda thei, ithumwui ngashan yangakha government school va, government hospital kathā va hi thāda lingnada makathei. Ukhrul, for example, thāda ishiwui, hiwui cemetery wui chi, government school kathā. Chi thāda chi secondary school kathā hi mathāsangla mathei. Thāda khikha akha khavāt thāda theishon jila. Laga hospital na jiakhava, for example, ithumwui Delhi thāliva AIIMS kathā hiva thāda, government hi, government equipment la mathānai, thāda athumwui reikasangla mathānai kathāla thāda ishi kaphung hiliva chi sāsāla, thāda mataisang chi tarākha matheimana, ajawui COVID hili thāda kateokha mataisang mamanda lei, chipa chiva kateokha theida leiakha, thāda khikha akhava thāda lack sānada khalei thāda thei chi. Chieina thāda hiwui vision hi thāda kathāda sākha phāmeinikhala, thāda mangākhuipainikhala chi thāda ithum yaruibingla ningchāngnada khalei. Arui chāma ili hānglu jiakha Manipur government na sāda khalei hi panglāk eina hotnada lei. Kaphung katongali thāda discriminate masālākla, kathāda reisang ngasaksikhala, kala infrastructure hi paimida haisikhala, specially ithumwui health care va hi. Hili focus sālaga Honorable CM Birenna panglāk eina hotnada lei. Kakhaneli ithumwui school hi lam mathālāk eina school phākathansi kajiwui scheme akha zatlaga school hi selective sālaga at least mathālāk eina china example sāda kapangkhuilaga building mathāngasakra, ojā paida haingasakra. Aja ma ithum kaphungli ojā hi junior high school akhali 10 lāngda leiki kajina. Kha khi kasālāk eina, khananglāk eina khalei pava phangā tharuk mang leida lei. At the same time, ithumwui naongarābing, ithumwui avāva ngarābingnala government school hili confident maleimana. Ina kahāng pava, zingkum akhala khanila ithum khanglaga government school li confident lei. Laga ramwui kathānabingnala hi focus sālaga government authority li pressure sāsei. Kala chili ithum leida lei. Ithumnala, as a ruling government akhali leihaokida, ishi party bingnala pressurize sāra. Reasonable kasā, chinian sālāk kahai maram chiwui vang hi makasā masāpaimara jira. Thāda ithum naongarābing hi not less than 100, 150 per junior high school akhali leiakha, government na in terms of crore spend sālaga ojā khuirākhami atam tharanli, naoshinaobing katong hi khangatei school li, private school li vāserhaida ara, naoshinao 5 6 mangli ojā 10 makuna sāmida khalei chi athumla kachāng kazat akhava lei. Chong. Chieina ithum public wui shong einala, government high school li, kala government school bingli, ithum shitkasang leiphalungra. Chi leihaira jiakha, chili leida khalei ojābing chila mapamzangpailuimara. Athumla chikatngaihaora, tammingaihaora. Government la mapamzangpailuimara. Athumnala ina achonthang, Deputy Speaker masāranglaga MLA zingkum akha shukha kasā atamli i hi kachungkha shita raise sāi. Okay. Assembly li. Nathumna kaphungwui aming eina ojā hi appoint sākhuihaira. Laga tampakli deputation eina transfer sākhuilaga tolopva kaphung eina zā. Laga otva tampakli sāser. Naramwui school liva ojā 40, 70 leihao, high school akhali, ishiwuili phangā lei. Hiva Varivarana mamayāmara. Hi ithumli nathumna half education milaga shuingasakda leida kachungkha shita i vaowi. Kha Honorable CM na, atam chitharan ili Deputy Speaker akha zingkum akhawui thili rāmihaoda, iwui khamor hi shat sāmihao. Chieina mavaothu kha athumnala hāngpampam chi mashunglāka. Kha ina kahāngpava, high school, junior high school bing, kala primary school bing hi ithumwui pāngli khaleina. Up to primary school hi ishi ADC na singserhaira chong. Hi ithumwui pāngli khaleina. Ithumna hi mathālāk eina yangsanglaga, khuwui kathānabingna mathālāk eina yangsanglaga, ojā shini chishat leida khalei foundation mathālāk eina semmira. Chiwui thili junior high school rākha foundation mathālāk eina semkaluishitra kala high school li mathālāk eina ithum education misi kaja doctor, engineer kachungkha rāhaora. Kha aja ithumli half education mihaoda science stream ngazanhaira, mathematics ngazanhaira. Chieina ithum doctor la mashokrathura, ithum engineer la mashokrathura, ithum chamsāda scientific field li ithum ngazanlāk haira. Chieina aja doctor hi COVID atamli cho, mi khipā long leikhala recruit sākahai chi kum maleimana. Hāngda lei. Kaphungli doctor masamphangmanei da Honorable CM Birenna la hānga. Khisāda samphangki do? Maramva ithumwui naongarābingli nathum half educated sāmihailaga. Half educated sāmihaira. You have taught only history, sociology, social studies, but they are not well versed with the mathematics and science. Hiwui vang eina ithum selection li, competitive exam li ithum makhuikhararna. Ithum khangazan maningmana, kha matam khami vangna kajina. Kajipava athum shimkhur sākapaibing, private school li vālaga, chibing china kashokmeida. Kha ithum khangazanna shimkhurbing, for example, luikhavānaobing mavārarla, athumva government school li depend sāi. Chieina hibingli ojā peida haimilaga tammikhavai. Hi ithumwui kharinna. Kala hi Manipur government la panglāk eina hotnada lei, school pharkathanshi wui scheme kathā singkalaga hi ithum pressurize sāra, mathāmeida sākhavai sāsa. Ojā, ithumna ngashan khayang atam tharan, thāda zingkum magada phangā lāngda rākahai thai, ruling party achieve phāsā hi, minister. Chieina ishi minister hi masamphangkharar hiwui sākazā kayākha leida lei? Kala thāda, kathāda sākha ministerial post hi ithum matānkhuipaira? Tangkhulna Chief Minister sāda longest served Chief Minister ishi Awo Rishang Keishingna kasāngkha otram ngathami. Chiwui thili Minister akha khani rālaga Awo Yangmaso, anala Chief Minister akha sāsai. Athum thuikahaiwui thili aja ithum khanuithotbing vāngaroklala Minister akhala masamphangmana. Hi athum aja ithum panglāk eina chukmachuki kaji study sāki kaji atam rākahaina. 2 lakhs khalanga community, Tangkhul, major community na among the tribals. Hili minister zingkum maga, magada phangā shukha minister post mamiakha ithumwui mibing hi kathāda ringda leira? Chotnada ringda leida yang. Maramva minister akhawui pāngli sākashap kachungkha lei. Awui pāngli more than 10,000 crore hi per term li shichinki kajina. Kala ana mikhangai, kala chilai khangaiya minister akha sāda kachungkhava ava, awui constituency li favor sāpampamma, mikum akha sāda. Kha ithumwui MLA bing hi akha kālala, akha kālala, ithumwui mibing hina khi hāngra? Public, voters bing hi mathālāk eina educate sāphalungra. Maramva ithum hunakhawui vang ngalang kaphei thāda election kasā hi chungda thei. Plus, election atamli disturbances la kachungkha rāpampamma, external forces wui chang. Chieina, aja Meiteina kala kachikathā Khongjaiwui apamli four or five times continuously MLA pa chili minister samphangla masamphanglala ali shitkasang akha leida, yaruili kachihān akha leida, anala ngakaolaga otram ngathāmilaga sheba sāmida continue kasā vang eina, awui khamathā kathei vang, Manipur government na cabinet li ngatak kasāna. Chieina, kachikathā kula mahailāk kahaiya akha khaniliva out of compulsion, political compulsion, political pressure, first time lila minister khami leipampamma. Kha chithālala chungkhameiva awui performance, kala awui seniority, kala awui achievement chi yanglaga minister li ngatak sāser jina. Chieina aja ishi kaphungli ngacheishonda, MLA hi ngacheishonda rākahaina. Hi vang zingkum maga shukha hi ithum cabinet li mazangkhararna. Chieina ithum khanuithotbing kachungkha kachot samphangda lei. Ithum matailāk eina Chingai Assembly Constituency li leida khalei, Ukhrul District li leida khalei, Kamjong District li leida khalei mibingna hi chukmajalaga, ithum kathānna jiakha hi Varivarāwui purpose sākha maleiakha thānlala shine masārarmana. Yaruiwui khi hāngra, kachihānla jong maleirarmana. Kha Varivarāwui purpose akha khalei pa chiva thāda ningyāng unga, ngachānna chang. Kala ana kasā katong hi thāda success kasā leipampamma. Ithum Tangkhul kaho hi 99% Vareshina, 100% Vareshina. Aja ithumna Varivarāli mangahānla, Varivarāli seihā sālaga mahorsangla, ithum kathānna kapangkashonda leiakha, kachikathā money power eina, kachikathā external force eina kapangkashonda leiakha ithum minister kaho khamathā post va masamphangmara. Varivarāwui purpose maning. Varivarāwui purpose sāngasak phalungra. Kala Tangkhulnaobing hi Christian na dominate kasā apam sāhaoda ithumwui mibing chiva ngakhai khangkahai kathānna sāphalungra kaji hi iwui chukkhamathāna. Okay. Arui chili addition akha sā, arui kaphungli MLA teonā kahai hi, hiwui process hi kathāda sākha MLA chungsangpaira kajiwui, thāda. Yeah. Point kateo. Aja matailāk eina, before 1972, ishi Tangkhulli MLA mati leisai. Chiwui eina delimitation rā chieina ishi kathummang wonthuikahaina. Thummang wonthuikahaina. Chieina aja ithum Tangkhul hiri khaili more than 2 lakhs khaleiya population hili MLA kathumna otram ngathāda chotkahaina. Chang, kaphaning mavāshungra masam, chiwui tungli minister la masamphangmada chang. Everyone is frustrated. Hiva ara next delimitation hi 2026 na, India wui. Hili ishiva not less than 10 MLA ishi fight sāphalungra. 10 MLA na serve masāakha ithum mareisangpaimana. Chang, ishi district li, Kamjong district li 10 MLA iva target sāra. Hivang shangkha darkar sai. Ithumwui theikhamsui minister, CM darkar sai. Kala yarui katong mi darkar sai. Ithum kathei khavā akha leilaga sāakha 2026 wui delimitation li ithum chungmeida samphanglaga ringphāmeida okthuipai. Ringphai, ringphai, pao chi. Zalongna chiyākha hotnāmida khalei chi, thāda ringphai nathumwui kaphaning opinion thāda yaruili share sāmi chi. Chungkha ringphā samphangda lei. Ya, aruiwui chili ina hāngra. Ishili sāda 10 MLA mamipaithukida. Miphalungra. Ithum scheduled tribe na. Ithumwui topography hill region na. Chiwuivang eina only 10,000 voters nala MLA akha sempai. Permissible in the constitution. Chang, hi stress sālaga fight sāki. Arui thāda ojāwui kharing kharak thāda khanuithotna ngashanlaga, thāda tamkhuipailāk kahai, kala thāda ithum khanuithotwui vang yoyon akha sālaga, nana ringchitheida khalei thāda ringphānai, ithum yarui khanuithotbingnala thāda tarākha shikhuida lei, tarākha tamkhuida lei, chiwui alung chili, ara khanuithot shokrāda khaleibing hiwui vang, politics wui alungli, thāda nawui vision khi share sāmingai. da nawui katong khaimi tui thāda. Katongana politics mangareopaimana. Athang ina kahāng thāda, Varivarāwui purpose khaleiya, kala ali Varivarāna urge sāra, na politics li vālu, na hi otram ngathālu da. Miwui rao sākei, iwui shimkhurli second sākei, miwuina first sākei da chukkhamaja mipa china politics vāzangranu. Kala i ngalāngphei khuira, i thākha shāngkhuilaga, i ringphāmeida okthuira kachibingna marāranu. Chong, tongkhui khavai kasābingna marāranu. Chithāhaiakha khanuithotbing hi groom sāra. Aja ishi Tangkhulli khanuithotwui batch hi vātda khaleina, politics li. Ithum hi thāda struggle sāda khaleina. Ithumwui khararnaobingna ithumli groom sāmihaira sāsi kaja. Ithum khanuithotbingli groom sālaga minister post khareli phungngasak haira sāsi kaja. Paimeikhar. Chithākhameina aja ithum field li rāzangkahaibingna khanuithotli semphalungra. I don't deny that. Iwui ningli khanuithotli semphalungra. Because next generation hi athumwuina. Athumli masemhai sākha ithum ngazan shonhaora. Chiwui chieina arui ithum generation hi suita kahaina. Khararthotwui generation, they were shining. They were above everyone. Kha aja ithum, athumwui next generation bing chili kasem chi vātkahai thāda thei chong, chiwui vang eina aja ithum miwui eina suitāmei kahaina. Kha aja rārāda khalei khanuithotbingli politically aware sāngasakngai. Mi katongana politics mangareopaimana, kha chithālala, what is politics kaji mi kachungkhana kathei darkar sai. Hi aware kasā constituency, hi aware kasā district bing china ringphāshon, upper hand khuishon. Chiwui vang eina khipāna kathāda sākaphāra khala kajipa hi, Varivarāwui purpose khalei chi yaruina seihā sālaga theiphalunghao. Kala awui otsak eina theiphalunghao. Chibing chili kapangkā shonlaga ithum zatngasakngai next generation li. Okay, okay. Arui ojāna atam akhali thāda Deputy Speaker sālaga Congress wui li zatsai. Kha thāda khi ningrin eina, thāda nawui BJP li hanunghao. Chipa chi, chila thāda kashi. Ina Congress li vākazang atam tharanli Congress na central la state la maphungsai. But to serve in a satisfaction way, ithum hi ruling li ngashikshon phalungra. Ruling mazangakha ithum achieve masārarmana. Ithum ruling li khalei vang, iwui last term 5 years ot kachungkha sākashapna. Kala athumna ithumwui voice khuimilaga ot chi tacham taram eina sākapaina. Chithākhameina ara central lila state lila BJP leidalei. Ithum BJP li sakrumlaga ot masāakha ithum khikha masamphangmara. Langmeida aja BJP hi organization, yaruili sheba kasā organization na. It's a party, it's an organization. Chiwui vang eina athumna yaruili otram khangatha hi theilaga, for the people, for the poor farmers, athumna pānglāk eina ot kasā chi theilaga, Honorable Prime Minister Narendra Modi jiwui flagship program, ana sāda khalei program bing, langmeida ithumwui ngasotnao Shri N Biren, Honorable CM Manipur na sāda khalei flagship program, yaruiwui vang hakshell kiteng pāng, kakazānaobingli up to 2 lakhs eina tangda free eina kazat chingmira kaji kathā scheme hi chang. Khareli maleikasā katong hi kasā theilaga, yes, ithumwui ningrin eina ngaraichai hiya, BJP li vāzanglaga yaruili mathāmeida otram ngatha phalungra kajipa hi iwui ningrinli leihaoda. After election sākahaiwui thili 3 years ila mangathumra da leikasāna kha yaruiwui ringkhanga kala kachihān chi theilaga i BJP li rāzangkahai. Athumli otram phāmeida ngathakhavai. Okay, okay. Arui ojāna Deputy Speaker akha sālaga zingkum phangā phungrākahai chili thāda nawui regret sāmeithui kaji, thāda otshot kathā malei? Iwui regret sāmeithui kaji otshot chiakha, ithum, khi hāngra, khararnaobing eina ithum hi mathālāk eina pao maphao kharar chang, communication gap leikahai chi akha leidalei. Chieina iwui kendrali i mathāda, ishi yaruibingli unglaga interact kasā, athumli otsak kharum hi chiyākha maleisāthui. Kha chithālala ina Imphalli pamlaga Ukhrulli unglaga sāki kaji chi kasā samphangai. Kakhaneli ina regret sāmeithui kaji hi, thuikahaiya, Kala yarui katongana mazatkhanā three bill. Three bill pa hi. Manipur People's Protection Bill pa hi. Hi pa hi, as Manipur People's Protection Bill pa hi zatnāhaisāsi chong phāra, especially for the Nagas. Ithum 1951 wui eina base sālaga, hili leikasā indigenous bing hi, they are the people of Manipur. Chiwui thili khangatei khangatei apamwui eina ungda khaleibing hi migrant na da. Ithum panglāk eina sālaga hi Naganaobing vang mathālākli chongda ithumna kasā kasāna. Kha ma athangwui shop bill kathā, chieina ithumwui ngalei yorkahai hithāra kaji land bill akha khani rātapsang kaji eina ithumli confuse sāmihaowa. Ithumwui bill chili chang. Chieina yaruina hi makhamathā bill na, ithumwui ngalei vang sāchulāk hithai chaoda major ithumwui People's Protection Bill pa hi, hili rāngkhunta kahaina. Kajina da atam rāsāra, yaruila phap katā. Chieina chi pa chi khani chi ina thāda iwui ningli maringkaphā kala regret kasā samphanga. Ishi Tangkhulna Chief Minister khanishiva phung china ya. Laga ishiwui alung hili record va mathālāk eina rāhaira. Kha ajawui hiliva thāda yurjat kateina akui sāthuira. Yurjat kateina boss chungmeida phungthuira. Thāda ithum hi, hina ithumli kayākha sāzatle. Kala hi apong hi kathāda sākhavai ithumna thāda tharshokpaira, solve sāpaira. Chi athang ina hānghaira, kahāng chili kazang kazang kahaina chong. Ithum Varivarāwui pao khamathā samphang khareiya Tangkhul miyur hina. Varivarāna ithumli khangkāmida khararthotli akui sāngasak sāra. Akui sāngasakta zingkum, since independent, zingkum thāda 50 shukha Manipur hi ithumna pankharāna. Kha chiwui thili 40 years wui thili ithum hi khi hāngra. Ithum Varivarāli mamisangmana kaji pa maningmana kha ithumwui kathāna kakapang atam tharanli seihā kasā hi darkar sāi. Kala phāmeithui kajiya leadership hi kapangkhuilaga vākhangasak darkar sāi. Yaruiwui seihā kasā, kala franchise bingli disturb masālākla, athumwui ningkachāng kapangkā khangasak chang. Hi marāranglakha eina tangda ithum miwui mangāli shine masārarmana. Until and unless MLA pa china awui hotkhanā, awui khamathā akha leilaga popularity eina election kakā maningakha mina matheimimana. Officer bingla mashitsangmana. Ithumna namphu sākhuilala, ithumna purchase sālala, popular masāmana. Popular masāakha ot masāpaimana. Popular masāakha akhavāla mamingaimana. Popular masāakha yaruili mazatrumngaimana. Chiwui vang eina ithum popular sāusa jiakha ithum mi chi kapanglaga mathālāk eina ot sāngasaksa. Kala elect sāngasaksa kaji pa hi iwui theikhavā teokha share kasāna. Okay, okay. Ishiwui question hi, hina khanaowa sālapai. Ojāna kulamhaida next election pa hili kasāakha, thāda yaruiwui vang thāda khi machukli, khi sāmira da thāda nawui ningrinli leidalei. Ithumna thāda khararthotli chirili, thāda jokes naola lei. I kakha chi sāmira, chi sāmira. Chi thāda chi tarākha thāda jokes kathāla zatnai. Kha, kasai kashan yanglaga, chi thāda khangashitva, chākha maleimara. Katheila chākha matheimana. Kha thāda ithumva, ngashit marakhaliva ngashit ngasakngaiwo, chikathā. For example, thāda, i kakhava, ina Ukhrulli University akha lingkāmira. Thāda, chikathā nawui manifesto lila thāda tamsangngaiwo. Kha, chipa chiya, ojāwui ngashit, khangashit, makhangashit pa chiya. Kha thāda chikathā leikhala phānika, kajila thāda theikhuilei ithumwuila. Kha ojāwui kharing thāda Election kasākha khi sāmikhavai sāda lei, khi machukda lei, yaruiwui vang chiva chi kateokha share sālaga kupsangkhavai sāsa. Ina election kasākha yaruina ili leishimida katommida i election kasākha, i rida ina phaninghaira kasā ot makakup leida lei. Ithumwui health sector mathālāk eina hi doctor peida haimingai. Ithumwui school education hi mathālāk eina athumli peida, ojā peida leingasakngai. Kala ithumwui area hi hakhaokida, ithum thāda all weather road motorable hi sāmingasakngai. Langmeida ithum tampakli ot sāki kaji chungkha lei. Vareshi akha sāda ithum mavareshibinglila living example akha sāda chong ot kachungkha sāngai. Kala aja khanuithotbing kachungkha lairik tamkhuihailaga thāda khikha ot mangavāla leida lei. Hi ithumna mathālāk eina athumli avenue phāmi phalungra. Ithum ngalei khavāt maningmanei. Agriculture sector li ithum mai ngareipai, horticulture li mai ngareipai, animal husbandry sector li ithum mai ngareipai. Kala ithum IT ara Prime Minister Modi na thānlaga every village li high speed internet hi available sāra jihaira. Thākha ithum hila mathālāk eina khanuithot tamkhuikahai, shukhuikahaibinglila kachichāwui. For example, Ukhrulli district hi infrastructure peida haimihailaga, hili kasāda university level li ot masāpaikida. Hivang haklāk kahai BPO center akha sholaga hili kasāda ot masāpaikida. For example, Ukhrul mang maningla Jessamielila setup sāmisei, Chingailila sāmisei, LM Block lila sāmisei. O ithumwui khangatei leida khaleiya khu kahakabinglila sāmisei. Chithākha ithum equal development hi ngaraichaida leingasakngai. Hikathā ot hi ina sāmingai. Kala athang ina hāngla, MLA hi teonahaira, chungkhavai, hiva iya kasā phalungra, kangarar phalungra, chungsangsā phalungra, kala ithum equal facility chi avail sāphalungra. Hi ithumwui right na. Ithum thāda khanuithotbingna thāda darkar sālāk kahai point na ba aruiva chiva thāda ya, mashānyanglaga, khanuithotna ningchānglākda khalei, kala thāda yaruina yanglaga darkar sāna phalungkahai point na hāngsai da shitsangai. Ya. Football kathema, sports kathema, mi kachungkha leida lei. Physically ithum Tangkhulnaobingli Varena aso aret unglāk eina semmihaida lei. Ithum sports li explore sāphalungra. Aja Mary Kom na earn sāda khalei pheisā hi million lei. Thākha sports person ithumwuili boxer akhana, kala athletic akhana, or football player akhana kayākha tanshapra. Ithum hikathāwui ground, play field, kala hikathāwui arena mathālāk eina create sāmilaga, training mathālāk eina milaga, athumli chiwui field expose sāngasakngai. Aja The Tangkhul Express wui exclusive interview, ithum khayāshik baya Ojā Pressure Shimraywui interview hi hili ngachangsang sāhaora. Iwui cameraman na Ramngachan, chieina Kil, chieina Tamsing Makang, athumna sāmida lei. TT News. Thank you.